Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah tapuja. Allah. Nyang po alam nyoe bandum sineuna. Talakée doa oleh geutanyoe, acara malam nyoe bék na keundala. Meukrue seumangat rahmat meukato. Allah. Piasan nanggroe malam nyoe geubuka di teumpat wisata deungon glé that toe, leupihan bagoe óh malam jula. Horeumat nyang phon dari ulôn nyoe, nibak malam nyoe nyang that mulia, keu bapak keuchik gampông lôn kalon malam nyoe, hebat han bagoe ngon bajée budaya. Mudah-mudahan Pak Keuchik kamoe Sukatani nyoe beuék keuh jaya, beujeuet saboh teumpat wisata untuk geutanyoe talestari budaya nanggroe peunteng lagoina. Betul. Lheueh nyan nyang mulia Bapak Kadis geutanyoe, nibak malam nyoe deungon anggota Bapak Almunizar sabe malam ngon uroe, wét-wét keudeh keunoe teuntang budaya. Nyang cukôp hayeue lôn kalon sak nyoe. Soe? Aléh sapo ide hai adoe lôn teupeue hana. Betul. Bak jak ngon panyöt culot cit göt han bagoe. Allah. Lagée kamoe yoh lampôh jak mita boh drien raya. Aléh urosan Pak Geuchik ka geupeugöt lagée nyoe. Aléh nyang dosen buet nyoe cit keupala UPTD Taman Seni Budaya. Betul. Meunyoe Bapak Hadi cit hampô takheun proe nibak malam nyoe pakai kacamata. Meukrue seumangat rahmat meukato. Beutôi. Hormat ulôn nyoe keu mandum warga desa. Beutôi. Nyang ka troh geujak nibak malam nyoe, wahé ayah droe jak kalon seuni budaya. Óh lheueh nyan saleuem bék tuwoe geutanyoe keu Habib nyang ka troh keunoe dari Jawakarta. Oh. Nyoe ka geujak, wahé ayah droe, jak kalon seuni geutanyoe keuneubah maja.